Apáguele, bueno, ahora que funciona. Dele de nuevo. Bien, ahí como se puede observar, estamos teniendo una falla de presión de aceite, ¿no? Por eso está alumbrando o parpadeando el poquito que está ahí. Lo voy a apagar de nuevo. Voy a volver a dar arranque. Ahí se pierde, ¿no? La falla, como si estuviera subiendo la presión de aceite. Pero voy a acelerarlo. Y ahora no. Y ahí de nuevo. De nuevo vuelve a aparecer la presión de aceite, ¿no? Este caso es, podría ser, ¿no?, el tema de la bomba o alguna descarga que esté teniendo, ¿no? Bien, aquí estamos con este motor V6, es de un Audi A4. Aquí, como podemos observar, este tenía un ruido, ¿no?, como hemos podido observar al principio. Y ahora aquí estamos ya con el sistema, bueno, estamos en la parte de distribución. Y esta es la distribución de este motor. Pero aquí estamos viendo una pequeña falencia que tiene. Bueno, en este caso no se ha tocado todavía más que sacar las tapas, nada más la protección. Y aquí vemos, ¿no?, en el video se ve también cómo vibra la correa, y aquí está el estado de la correa, ¿no?, que este trabaja con un tesador hidráulico, ¿no?, como se puede ver aquí. Y esto al parecer me está afectando, que no está trabajando como debería trabajar, y está haciendo que la correa quede destesada, ¿no?, como se puede observar, y eso hace que vibre, ¿no?, o no trabaje bien este motor. Y por esta razón vamos a seguir revisando. Bueno, vamos a ver cómo podemos tesar ese tesador que está ahí y ver en funcionamiento qué es lo que pasa, ¿no? Pero aquí ya tengo un pequeño problema que puede estar afectando en el funcionamiento de este motor, ¿no?, porque ratos se apaga. También cuando está frío, más que todo, o estás acelerando, desaceleras y se apaga también, ¿no?, aparte del ruido que tiene. Y bueno, esto también puede afectar bastante, ¿no?, que no esté trabajando el tesador hidráulico, ¿no? Y como podemos ver, original de la marca Audi. Y bueno, tal vez podría ser uno de los problemas también por el cual no mantiene el ralentí. Este motor no mantiene estable, ¿no? Vamos a seguir revisando. Y bueno, aquí también tenemos muchas cosas más para revisar, porque aquí hay fuga de aceite y algunos rodamientos que ya están dañados, ¿no? Bueno, seguimos. Ya dele. Dele, un toxito nomás.
hay nada de presión. ¿Seguro que hay el bulbo de presión? No hay nada de presión. Ahí también se marca balance del bulbo de presión. A la acelerar este marcado. No hay nada de presión. Vuelve a dar de nuevo, ¿eh? Ahí ya se marca. No hay nada de presión. No hay nada de presión. Sí. Ya. Yo no la he visto con gasolina, tío. Dale. No hay nada. Bien, aquí ya se ha desmontado lo que es el motor, el cárter, perdón, para verificar si hay alguna obstrucción, porque no hay presión de aceite y el ruido era claro. En sí, este detalle hemos encontrado. Como pueden observar, aquí a este cárter lo han llenado de silicón o pegamento de junta, ¿no? Como más conocen, para pegar bueno, es una goma, silicón, todos deben conocer. Y aquí vemos, hay un detalle donde asienta el chupador, el cual suministra aceite a todo el motor, ¿no? Se ha marcado ahí como un círculo. Ahí es donde está asentando en este momento, se puede observar, donde asienta la parte del chupador de aceite, el cual aquí le voy a mostrar. Este que vemos acá, ¿no? Como un orificio de entrada, ya internamente tiene una malla, el cual no deja que pase las partículas o impurezas que tiene el aceite, ¿no? Entonces aquí está el detalle, ¿no? Esto ha estado presionado por esa silicona, bueno, sellado en otras palabras, y bueno, esto va a hacer que no va a dejar entrar aceite para que obviamente la bomba suministre al motor, ¿no? Entonces eso es a veces, como decimos siempre, importante tomar en cuenta que las cosas no se solucionan a base de pegamentos o silicona, así como vemos en este caso. Miren, por esta situación, ¿no? Que mal a veces por el tema de querer sellar alguna fuga o algo, lo llenan de este material que es la silicona, y pueden ocasionar daños, grandes daños en el motor, ¿no? Así como en este caso, mire, si en caso que ojalá que el motor no esté dañado, pero más bien por el momento todavía no se ha agarrado, porque podría haberse ya agarrado o como bien decimos, engripado o encallado el motor por este tema que no estaba suministrando aceite a las partes móviles, ¿no? Entonces, tomar siempre en cuenta que las cosas no se solucionan con este material, todo quieren solucionar tapando las fugas de aceite, y bueno, podemos ocasionar grandes daños a un motor, ¿no? Entonces ahí vemos, esa es la fuga, vamos a hacer la limpieza, vamos a ver que todo esté limpio, y bueno, posteriormente ya la hago funcionar y vemos qué es lo que pasa
en este motor de un Audi A4. Bien, aquí ya estamos montando el cárter. Para ello tuvimos que fabricar, ¿no? Por el hecho que quedaba casi al ras del cárter el chupador. Bueno, hemos fabricado una empaquetadora de caucho que también va a beneficiar en este caso a que se eleve por lo menos unos 3 milímetros y bueno, pueda alzar o suministrarse de aceite la bomba de combustible fácilmente y no esté sellada, ¿no? Como anteriormente hemos visto. Y bueno, vamos a ver qué es lo que pasa, ¿no? Ahora vamos a colocar el cárter y posteriormente lo hacemos funcionar y vemos el resultado. Dale ratito, que la bote. Echar la batería. Ya dele. ¿Ya está? Está bien. Dale. Ya. No fue más. Presión de aceite. Ya no hay presión de aceite. Ya. Espera un ratito, de aquí vamos. Ponga contacto, Eso. Ya. Dele. Cayó suave. Bien, ahí como podemos escuchar, ya el motor está funcionando totalmente normal, suavito, no hay ruidos, no hay golpes, como se escuchaba al principio, ¿no? Cuando, bueno, hemos hecho funcionar al principio. Entonces, aquí podemos ver que a veces las malas prácticas pueden ocasionar daños en piezas del motor, ¿no? De algún motor. Siempre recomendamos que se hagan los trabajos como corresponde, o bien no utilizar mucha silicón, ¿no? Que eso puede obstruir o tal vez dañar algunas piezas, o bueno, taponearse en algunas piezas que son circuitos de paso de aceite, ¿no? Así como en este caso, que lo han puesto y no le han puesto una empaquetadura y lo han llenado de silicón, y eso ha hecho dañar, taponear el chupador del aceite, ¿no? Ahora, como escuchan, ahí está funcionando. Acelera, a ver. Como se escucha, está suave. Aquí vamos a ver el tablero, ya no se apaga como se apagaba. A ver, acelere, así, haga que le acelere. Normal su funcionamiento. Ahí está, ¿no? Lista la máquina Audi A4.